Soko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya niho wanityo burayi bw'umuyiburi Murigereria bwa Soko TV karibu sana naendelea rasomo robeli to Obogima Nobochenu omorobeli onko bagingo koletera kira litukulia Jumatatu chinsa ibere marogoba na incho meralio botambe Caroline Maosa litukulia lero ningingo sanganero munyagitari Dr. Kena Moses abwasi turachi kukwanira igoro yoburoire bumanyikanete buna Cardiomegaly abayo Cardiomegaly mwanjo murigererio nyotobo maiti okonoko gali agose okonene agwenkoro daktari no arega igase studio itoli tukori rero nabaga gotweresera ine obumburwere kyobo karibu sana daktari manyo mwanjo murigereria marietao tobe togo chako morobeli bwe tukori rero ndiye mono Caroline Maosa editing and Dr. Moses Kena Ozarigo kurwa senyekitari ya World Fitness Centers World Fitness Centers noto kutoka asinyumba ya Uhuru Plaza egoroba ya gatatu erumu 307A atebere nandi litegane Dr. Moses Kena Ozarigo karibu sana ndiye man bono oko nene agusoko gali atwatego gwenkoro Cardiomegaly obumburaire abanta banga bakwenda nyagitari Caroline bakire kwa x-ray baterunga yenkoro yago yagarire usenkoro yago yabere nene gwetani mineta kereko so oko gari yako enkoro goso oko nene yago enkoro gwetani kiwango kerigeta kere ine otokuranga Cardiomegaly ekero kunga enkoro yabere nene gwetani mineta kere eminetinga enkore yeteligo chikokore gas yaye munekore ki muneta kiri uikunyole ganga enkoro is a palm nenkoro nere gutuma manyinga egera manyinga gendo mubiro mugima amanyinga betagendo mubiro mugima omubiro ogoku so origiri nabona obongo bwaitu nabutagisa manyinga mange ebi mu bintu by'umubiri mbiko kora gas bitagwatia manyinga because ya manyinga ayimogeti ndo ikorukunga oxygen it is very important yeso mubiri temberi yagokonya asuko bunendagire so mubiri amanyinga itayimogeti bunyamara amanyinga itayimogeti what we call nutrient ikigo kigokonya umubiri ogo okore gas buru. So what I'm trying to say now, amanyinga yabetatumu agende kere kimo ky'umubiri usagende into part of the tissue, every part of the tissues umubiri ego chikora ntime chande meko. So kero kuyuna enkoro ya enlarge, enkoro ya abere nene nini tinanga takotanga enkoro ya chakile gusarika Nikote ndiko banene gwitani ko ngukigita kire ekere ko benne igo ya chakire gusarika enkore yenetinga ya strain ya kolibeza sien komu asenga kientambe bono ya kolibeki yenelaji tenda kote wano abantu baliwa wala ko rajibon anda kura renda wa potisha ako byori kuba byo bide binene because bakore ndio tuna hypertrophy bakore by straining moneki nyama chabo nyama chabo planeti the same thing I'm talking about when you are in koyago ya very go strain eko kora egas witani ko ngireta kire gokora oni kise chigo takagotwara hypertrophy ego hypertrophying chi connect ida ko chinene kinyama chia stretch One can you stretching? One can you do? Equivago de Roma no dico. A balloon. You talk about a balloon.
ekero gote balloon dua kero kire kero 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 so ekero gote e balloon yoli ya go stretch kwa rolanga ekani li ayi ayare the blue e kwa light finally e balloon yoli go chiwate kere e wate kama ndazendo the game so the heart is the same muno kunye balu okunya elasticity ya nyakwera finally ya nyakwera kapsita nyayo korega egas ndungure wa kuwono de rote de kien kore kobimba ngaba tuamanye what is the genesis na kien kore kobimba ngero kero munta understand mtobwate ngiro koro kunga chambers atsen koro mtobwate atrium tobwata ventricle ventricle nere gutuma manyinga okorere nene gutuma manyinga mono agenda umubiri umuntu yiwa chinguru chinyinge mona manyinga nabe mune ventricle yatumira manyinga amanyinga achire isiko yenkoro ona ndi yaganya manyinga nde aso ese ventricle oyore na manyinga ali arengese ventricle tatie tionsi gukisiko manyinga atasobe tionsi gukisiko abyanda gocha akomentekana so ekera mentekanire enkora ya kubimba so what I'm trying to say is this abantu manya ekera enkora kubimba it means na manyinga taliko soka kuwe senkoro lyons kuwe either the atrium manyinga taliko soka or the ventricle taliko soka manyingos ego tiari manyinga makeime ayanda gocha agali enkori oza enkora kweno lajiro inga manyinga ya chumuchi siko usasoka tasoge tions atigara makeni alianda gocha agoso asaga atigara make agali enkori Yobono ayaba koruka nga oxygenated na deoxygenated ntabare bakuburukana unless you have what you call a defect usobwate shimo obwate ngoro asenkoro yawe naliyako aguchanganyika lakini metubwate ngoro engoro esenkoro yago taguchanganyika olaba abana mbali bakwiburu obwate what you call congenital heart disease ninga kogera enkoro inglaji congenital heart disease murabono kwa mfano engoro eroro ekogera ensemoyo ya right nensemoyo kobe amanyinga ali akorati a mix ndivyo nini lakini engoro teyo manyinga ali chiko mix so what I'm trying to say enkoro large because manyinga tali also cause ko say ensemeli enkoro either the action teligo soki manyingonzi the ventricle teligo soki manyingonzi amanyinga bujiboswa yande amente kanaba mange saivi encourage kwelaje apart from okuburukano maybe manyinga taligo sokons kene kene kuira ukobino kwengo ebintu bingi biragere ndukwana utakabona ntogo kore biragere enkoro enlarge kende yons whatever kege chikogere enkoro sareke eso enkoro sareke na wobe kogera enlargement of the heart enyarekana ege kanande ko koro kige kogera amanyinga tago suppose is what you call coronary valve disease enkoro bwate emerango ye koibuka amanyinga agenda w'ikimoto lakini andi manyinga tabasikure na gukimaega nito bukanga values ngira senkoro murabona uyo ye value akara manyinga called the atrium, the left atrium confirmed with the left ventricle umurango nore gatiga okoro kwa value umurango uyo norokogera manyinga agenda w'ikimoto manyinga tabwentikire na gukimaega so onyorenga a valve really are damaged iyo manyinga taliko gendo once ntubwate aorta valve ekogera manyinga soka wechigoro wechimubiro mugima onyore aorta elia valve really asareke ono manyinga ekere nkole gutuma amanyinga taliko gendo once wechimotu ayanda akwira na gochamaega wona encourage akwinyo what I'm trying to say nkeninga ki encourage tuare heart valve disease emerango eri enkoro onyorenga yabere damaged emerango eri kuyora manyinga so atumbo gatumate
nandi yavunga amanyinga takwire nagocha maega so nagakebiri kwa mfano onyoro murangu oliogo owo bige nkore gwaka bikamanyinga kwenda gochimotu amanyinga kwire nagocha maega eke amanyinga kwire nagocha maega atigara amange se nkoro munanga dorotero nkoro ya kwina so number 1 tuatelinga egintu gekogere nkoro yagaria yabenene yasarika nekero emerangu ile kunga heart valves yanyorire mechando heart valves yanyorire mechando ondiyo kolega asibia ikintu bya kabiri high blood pressure ekero pressure yagirigo ekogere nkoro ya strain you can imagine nga kigere kya manyinga kyagoteye ekero ntira ya manyinga yagoteye pressure kogenda igoro ekero pressure kogenda igoro enkoro wiki 2 minutes chingu egera manyinga ite esekigere kiri kyatwebe pressure kiri igoro so ekero enkoro kunya go straight umuntu bwatu buri namba kugenda karo and you know these are common condition ekogera abantu enkoro yabo yabenene egin tege tane ngekoro enkoro yabo yabenene ne pressure nere sumbeka abantu you can imagine high blood pressure kero abantu bayikire myaka 40 wejibora abange mbagwa tuburire bwa high blood pressure ne kero pressure ekogenda igoro somube ekogera enkoro ya strain side enkoro ya korimere meme side eyekogera enkoro ya chikwenela so what am I saying karo abantu bari bwatuburire bwa high blood pressure watebireze nyekitari to karo baki uburire bwa high blood pressure ubwena bwe amanyinga kogenda igoro ko bwena bwe abantu bwate pressure bigeri ntobwate twatebireze kitekubere ntobwate pressure yeko kunga primary hypertension and ntobwate secondary hypertension primary hypertension abantu bwate primary hypertension over 95% ibare under primary eminetinga kina maboso bagokora batwara uburire bwa high blood pressure so eminetinga abantu 95% ko wena bari uburire bwa high blood pressure ndavuga bari kari jina ndo bwa uburire bwa high blood pressure ina minyoka boke sinya kitari yetu ya 150 so that abantu ababwe egento bya kendele korenta uburire bwa enlargement of the heart negento ko coronary heart disease olore emekini korageri enkoro umeke enkoro nero korageri kan heki mukimu bere korageri ke so enkoro ne bwate meki ekonyirageri enkoro tukobana coronary arteries so coronary arteries yikorageri enkoro onyore kyatwari remetando edobra coronary artery disease no wono konfano kigeri kikorageri enkoro kyebungire yani ya bloki kebono nkori konyora manyingeragere nkori konyora enough oxygen nkori konyora nutrients bone nkori esemeri enko ubukiri nkorageri enkori esemeri enkori ija gutwara mitando be so ekere nkori ija gutwara mitando bona esemende erirengia bucho okore gas mono onye esemende ngiye okore gas mono ngochiko bimbere because gujeko was straight SME mo ya sarikire ero kora gas SME irengia ngochiko korere gas saidi eyi tukobera like so it's going to strain further egento kende yakogera abantu banyore chida bosen ko ya begari is what you call cardiomyopathy maso ikinyama kiri kienkoro kinyama enkoro ne bwate nyama yayi so kinyama gitware mechanda gitwara uwoloire mudogoro cardiomyopathy enyama yeko kurutuma manyinga bono yatwarire mechanda bono tindi kunyara gutuma manyinga mweta kenone ndagoteba so cardiomyopathy ina kinyama kiri kienkoro kyatwarire mechando nekyo nabo kikole ntuburi utenda kukuwa nabo kunga boko kunga cardiomegaly yani useme enkoro kobene ala ebe chando nuno twatebire rarente onyo edogo congenital heart defect enkoro yago okaiburu nayaro ebwate mechando
natwate walitanga ngaki ngabana mbali bayiboire babulate shimo babulate ngoro asenkoro bono konyona amanyinga yale oxygenated na manyinga yatera oxygenated bona komerana enkoro yata was strain enkoro na be korenene so umtegwensi wate mechando yokwibura ni enkoro watende na congenital heart diseases mnabona kwa patele ngoro eresa enkoro ime wose emirango itwateba values kyatwale mechando yokwibura nabo omuntu aratwale eshida yenko egento kende is what you call arrhythmias enkorebe gocha numete chagana abantu bari bagocha mumuna basubasha obo tebinga enkoro yani ekomiyoka yani waka bwangu eri waka minitake waka ngapu ya relax yaka one waka minute run what you call arrhythmias ekere enkoro egotwara arrhythmias ekere enkoro ego changa waka bwangu etabula ti rhythm igetakere so rhythm igetakere enkoro yaburire one enkoro egwaka minute run inaro na be 40 eside to kwanira ya cardiomegaly egento kende is anemia abantu bakabwa kya manyinga isaini ando kwande whatever subata babuja barakosa manyinga sana because twarole na basubaka bakabwa bara adolescents around 22 years kwandira manyinga kwele somobere abasubati mumuntu bakwera manyinga somobere because number 1 mwikabalenga kiriye wotu kwanya abandi babo tusaidi whatever abandi kwanyura because they lose a lot of iron one manyinga records worombi ngakiriye wotu bako a lot of omo enga tiako ibora kwanyura ngabatumire kinyitri yitakire sokorosia manyinga na abarubu nabo kunyura ngango twara bari eshindi twenda gukwana ya nini ya cardiomegaly kisa ni kimuro ndo kwa eshida yikwende nduko kaza ife umuntu ndetayo igiye gutuka ngayigese abantu karabona n'abaswari mu bari nakamboche ogase ina tugore thyroid yigenyorenga imandi barabona yabimbire ekari yabimbire yose atore na hypothyroidism ose yatore na hyperthyroidism ni thyroid ego produce chomoni giko bunendagire somubere yokorokana metabolism ndagire kwentimo giko bunana ndo T4 ekiko komisa mangana yokonendagire somubere so onyoranga chomoni giko produce kinyinge saidi oziko produce chinge naro nabo umuntu agotwara a problem so while you say that umuntu ngwate hyperthyroidism ama hypo na baranyone rembe cyane to ndo gukwana nge bintu binge karo bintu binge sana ndo what you call pulmonary hypertension onyorenga amanyingo mu mitekera fere senko amanyinga lingo tumware agende sama atiko sibibu atiko be oxygen so onyorenga eseme ejeri kuira manyinga asama tukona pulmonary artery inare kurukuya atari umaje atari nili kuimukia manyinga aliasibili ataris kikuimukia manyinga atara asibili kuna veins lakini mono kwa nulinga egie kogandese wasibia manyinga kuna pulmonary artery so ekere kireli so twaranga ya tore resistance mona manyinga kanako tumukie sama kaliko genda wangu amanyinga ali agopigarase what you call, the right ventricle. Ekla take the right ventricle na bako nyange right ventricle na yake ukoreke ya chakle ko gari ano to ndo kwana. Ama nana yo tomo swati watraneti. Tonda swati ko watran ko ya na woro ko berene. Because to ndo ko is about training. Ekla mo ka strain sana. Ama bako nyamoro. Ama. Nara mataje. Tonda ko nyamoro na waro wa mange
na rombo ya wale nkoro yabo yabende so kinywaji Wapunguze kinywaji. Unajua marua bangi bali bakutumia madawa ya kulevya toro na wale nkoro yabo eko inlanyo do gote nkoro na ni what we want to call it cardio effusion. Ese moyo nkoro yo mweli nkoro ngutwali na bila twara machi au tukante nkoro amachi ali tukante nkoro na tukunga pericardio effusion eyina ile ragere nkoro koreki and like not when the one. So there's so many things, there are viral infection, there's so many things we can talk about nkoro, and that's what we talk about karunga ki tigomuntu wali kati na gitari. Because karango ni gitari, then that's the time toko moringo ulipata kumanya nti yeko gere nkoro ya koreki ya enlarge. We have to make sure that to moringo is properly to mwama nini ama yogata kile egarawe. Daktari ngwako nilingana ya abasipati na bali most likely kuba affected. Alafu maybe kero kinkere most affected. Tina korona abasipati na most wako affected, lakini abasipati mbabwa di condition vile jiko chabo kile chekani kisaba sasa. Mama mbatega abasipati na wako imuke mwana. Wako kwa pregnancy. Toteba abasipati mono na bagutwara thyroid problems abaswati mono na bagutwara anemia igomba bari condition jibe cyacanye mono gutwara cardiomegaly lakini nebwate yes uli nyabanta abandi babwate cardiomegaly nabali bayitani n'imyaka 40 gukigo nabali batwara marwire yenkoro usamurira byako agutangiye korente ekida yenkoro uli rumuswati ne gutwara thyroid problem mangina bali bayitani imyaka which almost 40 years. Abandi bali bali pressure na bali kwitani myaka 40 years and above. So abantu abangi nabali abakubwa bate. Yeah. Kero kende maybe daktari ninganyere somo anchumo ligere. Bimanye dikera raso mubero maite wate mangana naro high blood pressure. Tabuganga maybe pressure yokabwate na maybe ekoro ya ekudonyele kuna kubale. Bimanye likimu ntara manyenga otwalire shide enkoro yawe irene na kirokoro manye twatebire gakaru ngantuli gochikoganya enkoro ebene tumakwene na gitari. So what it is the kind of warning we are passing na ekero bwata magwire gete tema ko make sure nga marira yunale contained muna bono ngende goteba gakaru onye kubwata uburyo bwa high blood pressure kwa mfano ibo mutambi na pressure yani nile within the normal range igeta kile na bokuliye machine wapima onye kubwata uburyo bwa sukari kagara ngo changia bure amangana yo enlarge of the heart onye kubwata uburyo bwa sukari yani nearly within the normal range. That's what we're trying to tell our people. Because into ifanya kitali yitotanga nyasaye tatongete bantu baruwale itokurwara so gutamanya. So tutagitumanye so that thing enkoro yati basawike enlarge. Tili uno wete. Onye kubwata marwe kubwata anemia. Emanyinga ga chirense. Uikoibunye ke manyinga nenkunya kinyaba igoro egere timbasi kuchikoba tijo twara enlarge that ngenda goteba. So ngochikora tuli manyeri byo komanyanga kenkoro yasarekire. Lakini ngenda gotia mwanchu muri linkiringa tikakuganya bakenkoro yago ya enlarge. Tihoto temme tuli ende enkoro yetu because enkoro yetu na ya moyoka. Anele ko manyinga asumuga. So if we lose it, we have lost everything. Yeah. Kono rende baeresere ngati ya manyeri kibaranyare ko bakora sumugero. Mbi manyeri kiorarore umanyanga watwarwe burwire bwa enlarged heart. Mbi manyeri yoko corona. Number 1 is dizziness. Kwa ugura abantu bakorere siyorori bakeranze. Umanyete nagotenga again tegitanga niyeso mubero ito getagite amanyinga n'obongo bwetu. So ekere nkoro yago yasinyira gutuma amanyinga agende sobongo aisaine wono gutwara dizziness itogenda goteba dizziness kwa unga kwa resioroli wakiranze abantu bakirenze usaba ko resioro umuntu murabona umunaro chaga igo bwate Cardiomegaly umire sana so busigwaye
kagira kodesi uri ucha konyoro akira asigete po au miete kirasi because ekwerende yaye amanyinga taliko gende sobongo aisi nonto ndaro kwana. Number 2, again to kende is what you call shortness of breath. Bono ukunga mbeote sainyiso mubiro mbeote sainyiso mubiro murabona abantu bwate cardiomegaly. Let me tell you, mba kulala flat usinu segetanda okonyora abandi baraire bayikaransete yani minyetinga babekere chipiro bono bakorara bateneye kagira manga gotigara manga senkora ku ngokwara ku ngokwara. You see, shortness of breath. Tabu ya timbeo. Bono bako enda bachikoli yembe. Abandi basoki usko. Utuko bachikoli yembe. Abandi baso bagenda isikugu. Sabali kutenga igura kitiza ngokundu. Because mbeo teli akonga mbeo ya bodi ya yelio sumube. Umubero ya notonda hotel. Again to kende notonda hotel. Nenkore gochaka gutumwa bwangu. Oko iwe nkoronga. Ngamne charana tuwatebi. Bagutwara what you call arrhythmias enkore ko ego chenga. So kwa nyore enkoro yaye ego chaka guchenga munangenda goteba egento kende nekiringa abantu abono ngo chaka bari ko bimbo mube ko igura ngabantu babimbira amaguru ko igura ngomuntu obimbire ngwende nini obimbirenda ebine bimanyirire by'uburwire bwa cardiomegaly. Enkoro yabere nene yachakire go fail. Enkoro yachakire utwara wona what you call congestive heart failure. Enkoro yasini go tuma mangona manga kire na go chimaega. Eyagera abantu bacha kubimbenda, abantu bacha kubimba maguru. Korosa. Koro muntu abwate fatigue ta kunyara gukora gasi ende yose. Because enkoro neto to tebanga egutuma manyinga egere oxygen echikolenta what you call combustion amanyinga ikwende ndagire chikobunu somobe bono ndagire telikobunu because there is no oxygen bono nguru nchikoboro umuntu kwa unyorobero munyonge takunyara bakora gasi ende yonsi arosteriyoka notogenda gukwana ebinde mbire biguchikocha gutaye notogenda gukwana ebinde manye ebinde mbire biguchikocha lakini nabimanye by'umuntu akorgereri umanya ngutwara uburiro bw'enkoro atebire nkoro gutumu bwangu shortness of breath obimbo mubere utwara umoroso intumye biya mara daktari bono ninga nitora swaso mutumuko muketora siomeri narariari ase chiduka au isiko baiga tokwera natonyara ko batugusanga ngaki abarwire bakonyara ko bakonyoro bokonyi au nabaigo bosemia igorero gwitanga kurwaso konyoro buroiro bwiga bwa cardiomegaly. Mancho murigereria bono nigoru nganete to swaso mutumuko mokeigo korende to kwira nanto gendere ko batugusanga mange igoro yo kwemanya igoro yo buroiro bwiga bwa cardiomegaly tobese kosuka tobese kwendara. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko ry'email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono nabokonyori ribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662
b'ekinguru erikwe manyabo na wata kuri kitanenye chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Lynette Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Soko TV karibu sana na inda sensemo ya ito ya kabere yo murobelyo bweli tukolya rero ingenete kusanga nero munyagitari Dr. Kena Moses abo stoko batoko reseba mange igoro yo guro ile boko gali ya gwenkoro use Cardiomegaly bona daktari kwa binyare kwa bego teresere gati ebimanyeredio ekigekore tuburo iro bona ningani uske muntu teresere ine na kimoko bamogo lingodia omurwaire tutebutare gocha sinyagitari yene awandi fit mwa manyanga no murwaire ngoiga bwate mbiye muno karo notogenda gukwanira notogenda gukwana nkiringa ki eshide ya Cardiomegaly enkoro kobenene ene shiderera abantu obwatabangesana tali okutora gweka abantu abangesana lakini eshide gendete gusumbwa abantu abangesana because notogenda guteba enkoro ekro yasalekire amalio galio liri abantu bakwegwa kurende enkoro ekro yasalekire namalio gali very expensive igona kitokenda guteba abantu ngaki enchiringi ya karo nekro ko make sure na enkoro ya ukonyere ndole tiba sabu chikosereka lakini ndana kwa nanga kitokora ekera abantu baje kitoko balingoli tiganda tebya abantu bali bande baberega bayirende mu umuntu mutanganye wende kwirenda sana tachikonyora bali barati high risk in future yokonyora eshide yenkoro eshide ya Cardiomegaly number 1 twatebinga n'omuntu oli obwati bulirwa high blood pressure bali amanyi ngabo agere igoro abana abantu wende kwirenda saidi agere mbachi konyora eshide ya Cardiomegaly umuntu kabere n'oli obwati bulirwa bwesukali bali babwato bulirwa sukali n'abarobunga mbi abayirende esukali yabo tebasa kugenda igoro muno era akikola enteme cyandi yenkoro matogenda okwana umuntu gatatu n'oli obwa okorunga obese obesity kuba umubiri w'umunene side it's a predisposing factor yo gutwara Cardiomegaly in future so to make sure nga ndo aba banene muno witano ndo wenda utanime chikiro kitwenda gutwara umuntu ndo kane nabali banjete kolya mafuta mangi cholesterol onye amanyinga gabwate cholesterol nyingi cholesterol chikogendere semeki chikotiche mekiri ekoragiri enkoro so abantu bwate cholesterol nyingi abantu bari bangitabo endagire bwata mafuta karo ndaba zwati nobo na number 1 kenya hata itari chips junk food hata itari crisps hata itari ice cream hata itari ibintu biri angitiki sukari yani ebintu biri kogera cholesterol yabe nyinga amavuta mange atoko nga low density lipoprotein ndo kata mafuta maya ndo kata mafuta mabi low density lipoprotein enere kogera cholesterol nyinga yabe samanyinga abantu bakutumia lot of cholesterol tigaba make sure nga mbaba zo kutumia mafuta talindagira wantu mabakagira Wanda wapenda mafuta namabe, nangeta kukwana lakini tuweze kulia mafuta mange namabe. So, omuntu chile senya gitari yeito, obwate manyiri bitu wateba nga siyoro liyabwate, gozo faint, akunya go faint, osenkole gutumo bwango, talikolina nyoro mulima, abetukolina mulima, enko bakotenena. Iko naro nawono muru naro kite senya gitari yeito gatu akonyeta sana. Konyote unga
achangira chibesa agende India jokora operation bagachanga chibesa bakajya chikabura millions of money kitani konyorekana agache nyagitari yitu ya World Fit enkoro ya ebwate mechando yo konyotonga tono njiratiyo ekara ngete story ya ante bikinga ekara koenda no amigita mineta onima akoligere linga ki ngakirire lire okoro mbura ya chire buikamyo kebwango gochinga nande kere ikirenka goikate by'umuntu nkamore ntere suru mu bekeranga nanjira because buikaboye buikare karanse ngira mara kabiri igosu kazi ni buikaransa nande bamuruziye tu nande umuntu utangamye tu nande kazi nande karanza buikaransa yaga tu marikazo umagaki umanya goikanyumba inere ne chanda gwetera so nakasoko ningore karo umuntu akiri buriro akiri nesinde yatatebi number 1 itogo takoria marwirari akogeye pressure yegende kwende yani cardiomegaly yetoke tunato kumupima gusinga high blood pressure tupime pressure sorry tore pressure yanga yiri gusinyira amanga ngakia gotuma tokora guzama tokonyoranga ebintu ebinde mbiyabire itoko request for an x-ray chest x-ray one from the chest x-ray mboto tebikirenga ki umuntu oyo nabwate cardiomegaly na utokora x-ray kenkolengana tokore calculation dimensions tumone ngaki enkoro ya emere igorose ya gari otiragari so once onyorire enkoro ya gari ile again take namanga ndagoteba no koligi the genesis no koligi nga inki kiagera enkoro ya chako gari ya ekero tuagige ntukitwa nikenyorire number 1 itoko cha kurwari gentukeri ekogera enkoro gari tokerusi ororo number 2 no ko make sure nga enkoro ligitire jorake tedigo chikugari ya fala yono twateba enkoro enga mne balloon mune kugari ya saidi buja goikere bona asegete etanyare go colleagues completely so we have to make sure that nga okugari akoligo enkoro kweranire eranire bocha twarusiye mbebi ezekeuti tuziye mbebi se balloon so era ne kuba strong and that's what you do yeah omuntu gwatubura iro bwiga bwa kugaria gwenkoro nabe gakomenya ne condition yeyu usere goikabwe ni bu nabakomenya abantu bali babwate cardiomegaly narorire bamenyiro over 30 years ne condition abantu bali babwate cardiomegaly bamenyire nero itara basumba in any way abandi bali babwate bali enkolera ndakitira ja kubasumba in any way so now bakomenya emyaka emingi batabwate magoso lakini rende tali once nakitowi twatanga ti abantu bache asinye kitali yetu ya World Fit enkoro kintu kam ntobwata malio gabere usatatu agokonye enkoro yatwara chinguru nande yakea unabona ntobwata ile golikoro kunga CoQ10 coenzyme Q10 CoQ10 abantu bali origeri research ya koliru abantu bali enkoro ya faded completely yako yasinyiro colleagues batwere cardiomegaly bali batumye tamali oganya gitari yoka iba mingetange myaka 3 bakasiyo bolu lakini twarode nga bali bagutumia conventional medicine plus CoQ10 mba mingete wetani myaka 20 so tuarentiri yogoli kurunga coenzyme Q10 CoQ10 ndo lugati ya Italia itoga ndo bwati yogoli kunga Chinese cat's claw China mwaro seti ndio karo amali dali ngakoba akorukuyita kete ngaiwa kurwa sigete ndio goli korokwoigo ndo bwati yogoli kunga Chinese cat's claw niko konye nkorokoba ni chinguru ndo bwata mali omwe wono kunga garlic extract niko garam chinja manyinga chaba patent chego kabya ja fide kwerende enkorobia tubwati yoli konga eli arginine niko konya enkorose iko tubwata malyoga mange toko muntu bwate shida ya enkoro sorry over enkoro ya go function optimally
Yeah. Bono kero kende umaite enkoronero injiri omubere ndaeroke. Bono tebe yasarikire. Maybe inkoberege koreta muchando de manana somolo. Sana. You can't function without the heart. Ntogo twara obogima tutabuya kenkoro. Kaya twatebenga ki. Omubere ito notakire oxygen. Omubere ito notakire nutrients. Omubere ito otakira manyinga akogenda round. Onye manyinga taliko, circulation ya manyinga tiri continuous. Then ama noja utwale mechande minga sana. One, kwa yuru muntu twale nga heart attack. Kwa yuru muntu twale heart attack. Abange mbaliwa wate cardiomegaly. Mbaliwa twale heart attack. Enkoro yani yatigire gukore gas temporarily. Taringa yatigire gukore gas kabisa. Ataminyo kinyekta na wagosi yobuyu. So twala bantu wate heart attack. Mbaliwa wate cardiomegaly. Twala bantu wagotwara what you call cardiac arrest. Enkoro yatene na wakore kende yonzi amangana yera iko. Tego muntu twale cardiac arrest. Ugura banta banene baito vegan tu asya obogima muntu to cardiac arrest enkoro yazimo kolegas ko igure ndio nga congestive heart failure enkoro yazimo kolegas amanga jakiro na bichimai enkoro yazimo kolegas umuntu usiriyo bogi twala bantu agotware stroke yani ukokwense meyem okoa manyinga taso obongo bwa kwense meyem sika mwana nipata umuntu tware stroke what I'm trying to say is this encourage ebimo yani encourage saleke ebimo bigo saleka Muchere ya sare maybe lungs yabe kunyarikana how onye manyinga taliko genda gukia se umubere akwira na gocha mai amanyinga manga gutikare sama ola bantu bakora amanyinga mundaje okora amanyinga amanyinga tigara yani amatigara na amanyinga mangi so oxygen te kunyara ku extinguisha amanyinga jireko so with oxygen kwende no cha burusu wesa amanyinga no oxygen so amanyinga so amanyinga manga tigara so ama kende gatera kolkan yamano daktari bono ninga niyo resero mwanchu murigererio riskali urwari tubura irobo singwate moiri anda kinga kiara nyara ko baga konyoro bokonyi na mano gega se clinic kya Walfit mwa twati mutame na tebirega karo enya daktari yetu ya Walfit ni hospitali ya kipekee it's a unique hospital because ndio gutumia kinjira isa tokugwenya marwini tugutumia njira ya kawaida tukuruwa conventional medicine tuatumia nutritional medicine tuatumia international herbal medicine kugwenya marwaini so we are very unique and that's why I'm going to encourage butamba wantunga ki onye kubwa tu muchando ndiwe tali nyo muchando we nkoro yoka make sure ngangu taruri nyekitari yetu ya Walfit na tebe nga bantu bagwati muchando ya nkoro yi tubwata marioga mayeto kuba and within a very short time kwa nyomuntu enkoro ya yeje gukora gas burundu totebere dio kontu bwati mabono kwa MQ10 mutanyore tubwate the best CoQ10 tubwate early arginine tubwate Chinese cat scroll tubwate extract from the garlic which is very good tubwate aquamarine 3 abantu abango tubwati ekatoko baborire bakwimburubu sana bakutwara umucyano and that's what I'm saying onyo ndo bwensi obwate mechande ya cardiomegaly nkoro ya yaberanye tiga make sure ngutali senyagitari yetu ya Walfit because ndo bwato bogweni turamukonya weni kwa bateri batare nyagitari yawo kero kende naru mutangani ndera igure igoro ya clinic kya Walfit ninga niyo mweresera nga yoko bagogotoka igo muchariso nande ntabati kwatabanga nkaito soka tiantebe gagaro ngaki abantu abange nkomboli balenga ntobwate bintu anything unique senyagitari yitogaiga ntobwate bintu bingegaiga bitabwati usiano yo na bamarwaire muna bono ligereri
osongo tito nebintu mangana beauty y'abasubati otito babintu binabisana munabona ntubwate dye utanyora ndoza dye natural dye abantu abange karo tupago tumya dye cha kawaida umuntu obeke dye egere nyuke tukia emwame lakini kumba agenda takobeka chemicals ekere myake kunya kogenda mune myake kunya kogenda kwaroda abantu abange baje gutwara epilepsy okumuntu akubusa yigo twanyola abantu bange baje gutwara boti korio kweba Alzheimer disease baje gutwara dementia, so many conditions because mwabekire osubabekire chemicals kinyinga so mutuo ntuntu bwate dye natural tubwatega nanto konshingi 200 tu lakini abantu abange bamanyire dye itu abaga kambaro basere kurenyo muziki ayo tengale mumogondo basinyikole mumogondo ntubwate chi protect chingi sana cyo konya abagaka bakole mumogondo munabona ntubwate lyogo likoro kunga ki likoro kunga yoimbe intuka tubwate yoimbe disi yoimbe liko konyo mugaga kole mumogondo nande lyalende prostate yaye tekobimba you can imagine ni prostate yawe basaba kora kite basakobimba because abantu abange bayikire myaka 40 years and above oseba ikire 50 years and above 60 years ibakonyole mechando yo kuitira make sana twanyode lyogo likoro kunga yoimbe liko konye samangana yo kule mumogondo nandi akonye prostate yawe tekobimba. So what am I trying to say? Into tebing sana gaiga birebia abantu wente corona. Ilitera ni daktari Moses Kena Kusarigo nkurwa daktari ya World Fit Health Centers. Tuatebirenga World Fit Health Centers into bwate kliniki ga Bosongo ase nyumba ya Uhuru Plaza wose Aliza Plaza. Nka yokonyora Uhuru Plaza ogo chambaka Bosonge town ime. Once we kire Bosonge town ime iga marigiti. Hasi chibucheri chile ebucheri yo mweri go chamate enyombe yentambe nere kurukunga Uhuru Plaza gose Aliza Plaza so ime inchego roba ya gatatu erumu 307A no konyole nyagitari yetu ya Walfi nando byo bosongo gaiga nincho munyagitari nchago kero munda konyora so ekero munda gocha nincha konyora gaisi nyagitari yetu ya Walfi iyo ngatara nyoro gatara karaki taikaga tubwate kliniki ya so muchibel Doret na tubwate kende igari karatina ngere namba ya simu 0722 24 5763 0722 24 5763 mbiya mono asogotuligereri andi munyale gutwara engakingi mbiya mono daktari asogosanga 9 tukolia rero asante sana. Wancho maligereri abana twekiro mwali bomorobere goli tukolia rero abastu abiri togusanganere Dr. Kena Moses igoro yoburwaire bumanyikanete buna Cardiomegaly okonene agwenkoro nokwegena kwa nebuna bwikaboni gakwanyara kwa bago konyoro bosemia nabo igonigo nagusabiro nyokoro no muchando nyara ko bago kumutarera iri nyara ko bago konyora obokonyi onyomorobiri yoyiga obago gweta naboko yobwate wetera se social media platforms cheto ensema ya Facebook, YouTube, Twitter nabo Instagram @ensoko TV endra kurigereria emerobiri yaito ensoko TV asenga inchugo nabo boroso bwo magusiko abere na incho murario Caroline Mausa nakuganiriye gutiko borobiya